La firma italiana Panerai presentó en Madrid la edición 2011 de su calendario internacional de regatas de vela clásica y de época. El Panerai Classic Yacht Challenge es el circuito más espectacular a nivel mundial en esta categoría, que recorre el mar Mediterráneo, el Caribe y las aguas británicas. Las embarcaciones más imponentes de vela clásica visitarán en esta nueva edición los puertos de Antigua, Antibes, Santo Estéfano o Mahón, entre otros ilustres. Desde el año 2010, el navío Eileen, un ketch bermudiano que Panerai rescató y reconstruyó al detalle, es uno de los principales competidores en las diferentes etapas del torneo. Junto a él se podrán ver otras deslumbrantes joyas navales de corte clásico. En el espacio efímero Panerai de la calle Pedro Heredia de Madrid, la firma italiana de relojería del grupo Richemont aprovechó la ocasión para dar a conocer su nueva colección de relojes. La pieza más destacada de la muestra fue el modelo Luminor Submersible 1950, del que solo se han producido 500 unidades. Este elegante modelo ha sido editado para premiar a las tripulaciones vencedoras de cada una de las pruebas del Panerai Classic Yacht Challenge.